txhob mus hais neeg os, twm twb ntshai wb lawm. Yuav ua cas na? Xav kom zoo li twm da dej li no thiaj tsis muaj yoov tom xwb los. Lawv nyiag dej nkhaus nkhaus pob nram nrad. Wb tab tom yuav mus nrhiav ntses yuav. Lis Foom yuav ntses wb noj tshais os hnub no. Na, caij nkoj dhau plaws, caij nkoj los dhau plaws rau pem, puas tau pom dua. Ib lub tab tom los ntawm no, peb mus saib na, lawv coj ntses los. Saib na, tsam no Lis Foom tab tom mus saib cov ntses. Saib, kom ob tug noob nkoj nqa los pem no, kom thawj zom tag. Mus pem. Ntses dab tsi zoo koj na? Tseem ciaj ciaj sav. Yuav ib qho mus noj tshais yom, yuav ib lus mus noj tshais. Yuav cov loj tshaj, ob peb plaub tsib kaum lus nkaus. Yuav cov loj. Tej mas no twb tsis muaj kis lus ne. Los muaj na. No twb tsis muaj kis lus ne. Mas mus yuav pem tsev thiaj muaj kis lus os. Xaiv tib tug loj, ob tug, cov tus loj loj, cov koj mas thiaj tsis qab na, peb yuav mas peb yuav rau koj cov. Qab kawg. Yuav tus ko. Es nkawd tsis tau yuav mus noj na, nkawd tsis yuav mus nram ub na, nkawd yuav mus noj kiag ib pluag sawv ntxov no na. Es neb yuav pes tsawg tus no? Nws muaj ib lus 10 phav. Es neb yuav tag nrho cov no los? Yuav. Ntuj, pom dej thiab, hnov nkoj khiav twb yuav ceeb nkoj. Tib cov loj xwb kuv saib na. Thwb zoo no, thwb zoo no ntses, thwb no ntses dab tsi na? Pas thais no. Khoom Thaib yeej qab os. No muab kaus lus, kaus tawm lus. Ua kaus tawm lus. Peb tug pas toog koj tsis au na. Tus no lub npe hu cas os? Pas paub. Tus pas paub koj nws tshuab lub pas loj loj tau tom koj ces koj nqaij tu nrho ib daim daim xwb hos. No yog ib tug ntses dab tsi os? No los, tus pas Ithais. Tus no pas Ithais na. Pas kauv. Thooj tus kauv khuab tas li muaj pas kauv na. Tib tus liab liab os. Khwv kauv. Tus no yog tus pas liab phaib. Pas liab phaib. Ntau ntau tab cov hauv no tsis tshua loj. Hauv no muaj tshuav ib tug loj. Thiab no thiab ntses dab tsi ne? Pas toog. Cov ntses nyob kheej fab pas tauv. Pas nis mas thiaj tug loj mos hauv no na. Pas nis thiab. Nag hmo wb tuaj tid, pas nis thiab pas nais mas tej tug loj. Tag kis no wb tuaj tid lawv ua pas nis Foom yom. Nag hmo ua ob tug pas nis loj loj thaj tsam muaj 2 lus. Tag kis no nag hmo wb tuaj tid lawv twb hais ib lus 28 phav, pas nis 25 no. Pas nis na. Saib na, tag kis no peb mus nrhiav ntses yuav ib tag kis tau tiag tiag, twb yuav tau 6 lus nkaus na. Coj los ci tsam no twb siav siav. Tshuav ob tug sab tom no, ob tug sab tom no tsis tau siav. Tseem nyob nyoog, ob tug sab tom no twb cov loj loj, ib lus 10 phav xwb os, loj mus no ib lus 10 phav xwb os. Yog tias txhob deb deb mas tuaj yuav ntses tom no mus noj tas li.